Kha le Zomite i damkim tek hia le tunia i gen nopte pen tam lo kaikhawm hangin a hianga a diaka Chin State gam sung vai made i theihsa hi. CNA te le CNDF te pen galdo kidona a khawl uh hi tua lawite tuate tawm gen thakna ci dia a thak a tam lian lo ei theih a tam lian lo hangin ah tuate vai zong gen bela nei nin tua kawmkal ah thu tuamtuam a lunglut huaite zong gen ni maw? Thu i gen sima pen Zogam itna pen tawmta he lamtang ding hi ve. Bang hang hiam cih leh tuitak khat pen hi cia piu na sorry hi ka liang hoih tang i pon ding. Ok. Tuitak khat pen khat khat ta piu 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 cia a khol ding hi lecin na hi ci et pakah pen bangmah suak lo ai ve maw? Ahi hang bung sung khat ah koih inla zan na lup ding teh setkan nih a maw tak khat ahi phial zong setkan khat ah tak khat maw ahi kei leh minit khat ah ahi zong e tak khat hi dan a piu one two cia pen khol lecin zingsang na thawh ciang bangzah phadiau na om a na lamet loh zang pha ding ahi ve. Tua mah banga minam veina gam veina i cih khawng zong pen hih social media zangte in ah sum hang hi lo ding i lungsim tawng pana hong pai itna ngiat pen tawh i theih sunsun i veina sunsun pen tak khat ta tak khat ta tawmta tawmta gen le hang sawt a tam cianga a sauvei ciang mi i thu a ngaite lungsimah minam veina ngom zo e a vei lote bangin ah vei zo thei ci om e. Tua mah banga zong a kidop huai mahmah pen i gen khelh khaka ahi a leh mi paikhial thei. Tua hi mana thuman thutak tawh minam itna i veina pen tampi gen lualua theih kei le zong veina tak tawh tawmtawma i gen pen thupi mahmah hi cih gen nuam hang. Hin tunia bel dena i cihsa dan maw gen ding tampi om in a bonus ah bang gen masa nuam sese hiam cih leh Yemen te in ah Israel te khuapi Tel Aviv pen missile khat tawh va kap uh in ah tua a missile pen Israel air defense te maw amau i Iron Dome te mah in piu sa vanlaizang ah va kap khia lian in tua a kap khiat hang bel amau khuapi sung pen emergency alert bel ging ziahziah ci in ah ahi hang tu takta ciangah hi le bel a poina om lolo sam dan hi in ah hi Yemen i cih pen nung deuh diakah zong Israel te in ah warning a piaksa hi in ah Israel a langpang peuhmah Israel te i langkhatah a lehngat peuhmah Israel pen suksiat ding ahi kei leh nawngkaisak ding a hanciam peuhmah pen kidawm lo ding hi. No Yemen te maimai bang kisa na uh hiam? Iran zong Middle East ah a kimuang penpente hi cia nuai ziau hi ung a ci nuam ahi ve. Tua zong message khakin ahi hang tun Yemen gam pan leng cin ah Yemen kumpi i kap maw ahi kei leh Houthi te kap maw cih bel gen lian lo in ahi hang a percent ahi leh bel Houthi te khawng hi zaw ding a lamet huai zaw. Iran te uikhoi Houthi te hi zaw ding hi cih bel lamet huai zaw. Ok, tua pen a bonus in ah lungdam hong ko nuam hi ngei maw? Viewer te hong etsak tangtang tha hong piate ka lungdam lua. Tua ciangin ah zan diaka sanggampa khat in US pana super thanks hong khak in ah ka lungdam mahmah in ah kei pen khangno lai a khangno ding hi pan hi zaw lai kai ve maw? Naupang ka hih zah khat a pilna sin siamna sin a om kai cianga tua nong khak super thanks pen in ah kei a dinga ka laikung ka ballpen mare laigelhna ding ahi zong ka puan ding a hong huh mahmah hi cianga ka lungdam lua hi in ah a dang hong khak nuam zong nuam uh leh welcome ci in ah lungdam hong ko hi ngei maw? Ok, subscribe nong meksak na lote nong meksak un la like comment na muh ziaute uh kipia thei hi maw? Tun i Zogam vai i ci zaw dia ahi kei leh Chin State vai pen tawm gen ni maw? Hih Chin State sungah pen tu kimah amau zana i gen zahtaka amaute pen secret siam thu khat peuhpeuh pen ip siam uh in ah ei dana im khia hi khol lo in ah im cip suk in sin suk khawng na siam uh hi ciangah a thupiang khempeuh pen ei mite khawngin kithei ban taktak kha lo. Mipi lam a diaka mipi veve lak pan ei Zomite khawngin tam theih pha loin a tua kawmkal ah pen a thupoi mahmah bang om sia hiam cih leh ei mi teng pen a taktak ah ei tawh kisai het lo napi in buai lo kei lai zang e. Tuate i buaina pen ei tawh kisai lua, kisai lua i cih teh kizom lo lo napi in buaipih lo kei ei mite in khat le khat kiminsiatsak lawh kei. Tuate hiam ta ni maw Zomi. Hi na, amau sungah pen nak buai mahmah. Kap cih taka kikap dan uh hi Falam khawng ahi zong. Tua cianga bang om sia hiam cih leh PDF Zoland lam pana a min gen kei ni maw? A laikhak khat ah bang ci hiam cih leh mihingte i cih pen 10 vei bang i huh dingah kua vei bang huh khin hang. Ahi hang tua khat vei i huh khak loh pen in ah nidanga i sep kua vei pen a mawkna hong suaksak in ah khat vei bekbek i huh lohna hangin kizopna hong tahsak sawm uh hi ci-in a cihnop bang hiam cih leh CNDF te in ah kua vei bang i huh khitsa pen tutung i huh zawh lohna tawh, ahih kei leh i huh zawh nop lohna tawh, i huh nop lohna tawh ahi diam, huh zo lo hi diam thei lo. I huh lohna tawh ci ni maw, i huh lohna tawh pen i kizopna tuma kum khat kum nih maw, kha bangzah a te maw, gal bangzah vei dopih, ahih kei leh khuapi bangzah vei i lakpihnate, i mi i sate i suppihnate pen a mawkna hong suahsak sawm hi ci laikhakna pen kimu thei in ah. Tua pen photo credit khawng ahi diam thei lo, ahi hang lamet om veve, bang hang hiam cih leh tu laitak dinmun pen kihuh loh lam tamzaw cih kimu thei ahi ciang maw. Tua in ah hih tungtawn a sin ding bang om hiam cih leh Khonsa i cih Golden Triangle a makaipi Beng mare tuate a lenpi pa i philosophy ngah Kawlgam Yangon ah Kawl kumpi in thong a khiat cianga gilbem ah a koih cianga a ngah pen mi khat pen i lawm hi den lo, i gal zong hi den tuan lo cih philosophy ngah khia hi ve. Tua in tu tunga a buaina uh pan zong ei mite pilna hong pia hi ve. Hi na, nidanga pen kilawm talua hi mahmah lo. An ne khawm kei, tuibuk muam khawm kei. Tuibuk muam khawm kei i cih ciang mah deh a tuibuk takpi hi lo ci ziau ni a. Tui dawn khawm kei, an huan khawm kei, lum khawm kei, vak khawm kei. A tawp khakna si khawm phial. Ahi hang mihing i cih pen khat pen i lawm hi den zo, hi, sorry, i lawm hi den lo, i gal zong hi den lo cih pen i phawk ding kisam. Tua mana mi tung khat bekah kingakte ta pen bulkip lo. Hih tungah sin theih ding bang om hiam cih leh minam khat in i hih leh galkap kician i neih ding thupi. Mi tungah kingak loh theihtheih. Cinopna, kizopna om lo pen koimah ah bel hi zo kei ni, ahi hang hihten hong pawl kei lian leh ek kisuak inteh, idea. Hihten hong panpih kei leh zero kihi inteh cihte om loh nadingah ei le ei i don i din zawh ding, i khe mahmah tawh ei guak i din zawh ding pen thupi lo mahmah cih pen tutung pan i sin theih thu ahi ve. Hun hong paipai lai leh i sin theih thu zong tampi tak om ni ci ni. Tua kawmkal ah amau sungah a kiko dante uh pen nasia mahmah. Kawl lai vive tawh kikap ziahziah uh in ah, gen leng tampi sau lo in ahi hang tawm khat bang pen bang om hiam cih leh hih a lai zaw deuh, a lai cih ciah Laimi maw, tua Laimi zaw deuhte in a Falamte pen a kapna vua koici bang a kap hiam cih leh, no Than Kap pen tua kuma tua hi, tua kuma tua hi na, CNF a na lui na, tua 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 ci na, Naga a mite kah training va paisak in a, CNF leh do in a ci lai ah, tua no Than Kap i mawhna bek bek khah cih taka kikhau in a, tuate bel mailam ah a cing zaw a ut le gen ni maw, tua tawh mai gen hen. Amau le amau pen tu laitak zong mawhsak cih tak kimawhsak. A thau tua deuh kikap bek hi lo. A lai a media khawngah mare social media zong amau le amau pen kap cih taka kikap uh hi na. Tu zingsanga media kician khat pan thusuah bang om hiam cih leh, SAC te in a CNA te pen galvan tuamtuam huh hi, pia hi cih pen om in, tua pen zaza confirm thei maw, confirm thei lo cih ahi hang, ahi theih nading pen thu om veve. Dena i gen mi khat pen i gal hi den lo, i lawm hi den lo. Leitung i cih pen i met nadinga na kisem hi na. Hih nidanga na kihuatpih, khut na kilaipih mate, na kituppih pa pen tun galthak na neih i a gal ahih leh i telsiamna, tua galthak na neih i a gal pen nidanga na kituppihpa hi henla, nidanga na kituppihpa pen tun na gal neihpa tawh kitum ding dan hi tuat lecin na kipawlpih ding pen kua? Den deuh a na kituppihpa in ah tun nang hong pawlpih ding, nang a ding metna hong pia ding hileh na pawlpih phei mah kei mah de. Tua hi in ah tutung zong pen 100% confirm ahi lo hang, 90% bang ahi theih nading thu om. Hi in ah galvan tuamtuam puak ci zong hi mai thei. Tua ciangah Falam le, ok, Falam pen Kawl kumpi in zong deih. Ahi hangah CB i laksa, CNA in tun lak sawm. Tua hi ciangah Kawl kumpi in ah CNA a vui a tang pia dingin tua tungtawn a Falam la kik ding maw cih pen thu khat om. Lunglut huai mahmah. Ok. Thu sau gen lo leng pawlkhat ten zadah in ah tua tan gen ni maw. Thu dangte gen to leuleu ni mah de bangbang hileh. Tun leitung vai a pai ni maw. Russia le Ukraine pen a kikapna uh nisim nisim, kalsim kalsim a khauh deuhdeuh, suk pha deuhdeuh in ah tuni ahi zaw hiam maw, zani zaw hiam maw, bang thu piang om hiam cih leh Russia te, sorry, Ukraine te khuapi Kyiv, mate, Kyiv a pen Russia te in ah drone 700 val tak zang zen ahi ve. Drone 700 val tak zang a tua amau i khuapi va kap in tua bek tham lo a cruise missile i cihte 13 tak tawh va kap phei in ah Ukraine lam pan a 10 val si in zato tuamtuam ahi a mate, mun hoih tuamtuam pawlkhat va si ahi ve. Hih cruise missile i cihte pen bang dan hiam cih leh tui tembaw ahi kei a leh submarine te khawngin a lawn thei hi in ah. Tua a lot ding uh ciangah video sung kha i mu ngei tam maw? A honna, a bom honna pen hong kihong khia in ah piu ci in ah hei ci a len dan bang pen hei ci vanlai zang ci vial liang. Leng to in ah piu te ciangah hei ci kawi ci leng phei maw da. Piu ci a leng hat taka piu ci a pai hi in tua lo bek tham lo a mawtaw khawng in zong a pua hi in ah nih ciang, thum ciang, li ciang bang zong pua thei in ah a deihna mun va tung tua ciangah a mun ding pen computer pan a, ok, hih teng maw i kap ding, hoih ei leh, ok, ok. Kap vua leh ci in ah tua ciangah piu piu ci in ah a bom a masa a tuamnate kilakhia in ah piu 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 ci a leng in ah a deihna mun uh tung sa a va kap ziahziah pen cruise missile kici in ah tuate in ah tuate pen amau tang 13 bang tawh va zang tua bek tham lo a drone pen 700 val takin supna baina tampi tak om veve hi in ah. Hih pen khenkhatte na gen ciang bang ci hiam cih leh hih banga Russian deihtak ang kapna pen zandiak deuh teng khat a Donald Trump in ah Putin pen ning mahmah ta hing. Mudah mahmah ta hing. Putin pen mi that bek hi lel hi. Amah hanga mi tampi tak si hi ci in ah a lungkim lohna ci dih maw leh ama i a ningna a thadahna thu va gen in tua kawmkal ah pen Ukraine pen emergency a galvan kihuh kik ding hi ci a genna teng hanga Putin pen heh lua a hih banga Ukraine te pen a va do kik hi ding hi ci a gen pawlkhat zong om in zong a hih theih nading thu om takpi a maw. Leitung pen thangpai leng i sepnop khempeuh kisem a cih pen zong hi mai thei tak ci ni. Tua khit takte Middle East vai tawm gen ni in ah. Middle East a pen leitung bup a dinga mun thupi mahmah, economic lam a dinga thupi mahmah tuipi a kizang pen San Tuipi. Mikang kama Red Sea kici in ah Lai Siangtho khawng ah zong limsim kha mahmah ni hang in ah San Tuipi, San Tuipi kantan mate. Tua bang pen tu tungah bang om hiam cih leh tua tenga tembaw paite van pua sumbawl a pai tembawte pen Houthi terrorist te, ahih kei leh Houthi thautawite in, Houthi mate, Houthi thautawite in ah va kap uh in ah tua tembaw pen tum ci tua mi pen 25 khawng a pa dan, a zui dan hi in ah. A gen uh ciah bang ci sia hiam cih leh a zenzen a hih tua tembaw mah hi mate. Tembaw tungah Sen lan, China lan pa le pen Houthi ten kap lo ding hi ci a khenkhat in gen se uh ei ve. American lan khawng ahih kei leh a tuamtuam amau tawh a kipawl lote i lan a pa le bel Houthi ten nuai den zel dan hi in ah. Kal khat sung bekbek ah pen Houthi te in tembaw a va kap uh pen tua a nih veina hi ta. Tua hi in ah 2023 pan 2023 November kha pan kipan a tuni tan ciang mah de den mah a a kap tum uh tan ciang pen tembaw bekbek a kap limlim uh 70 bang kap ta in a, tua lak pan li pen tui sungah tum seu lian. Hi in a hihte pen nawngkai kisa mahmah, leitung sumbawl a tuamtuam a kuate in pen nawngkai a sak luat uh hi in a, hihte peuhmah pen US in zong hong cimsak ding hi ung ci ngei in a, hang bang hang cimsak lo hiam cih bel en zong a thu a kicing a thei lian khang kuate cih dan le ei amau tawh thu kikum khawm hi khang e a cih dan in a mate thei lian lo i teh a lunglut huai thu khat suak in a, hihte hang a pen mi tampi in a sup a baina uh om, a si a liam zong om gige in a, hihte bang bel ei thu khong bang hi leh deih phatak a not gawp huai sang maw. Hi in a thu pen gen ding tampi tak omte lak pan khat kong gen nop lailai sawn pen bang om hiam cih leh, Kawlgam ah pen mipi galkap pen tam cih taka tam in a, Burma te, Kawlte lak bekbek ah pen 800 val bang om ahi ve. Tua lakah mi pawlkhat pen pil in a, thauvui thautang khong amau a bawl in drone tuamtuam khong ahih kei leh missile tuamtuam khong amau le amau a bawl om in a, tu kim lai a khat in a, khat ka cihte group khat in a a bawl thak uh bang om hiam cih leh, thautang 5.56 mm te, M416 i thautang a kilawn thei, AK tawh a kibang pian khat pen amau le amau a bawl in a, tua a bawlte uh pen galdona a zang hi cih thuthak om se ve. Hi in a leitungah pen mi kikhangto mahmah ta, knowledge lam ahi zong a, hih IT lam ahi zong van tuamtuam bawlna ah pen mi kikhangto ciat in a, tu lamah pen SAC in pen mipi thautawite PDF te pen a suklah ahih kei leh a siklah mahmahna pen drone vai lam ahi a, IT lam tawh pen silah mahmah ta uh cih pen kilang mahmah. Ahi hang amau zong pen gam kumpi khat ahihna tawh kizui a, mite i neih theih bang neih ding hanciam den ahih ciangah amau zong sum tampi bei mah, drone khawng va lei kei, Sengam khawng a va pai in a, bang ahi a, lei kibawl khawng ciang mah de, a khaito drone a lianpipite khawng ahih kei leh zang sunga a kizang tui piakna drone te ahih kei leh, leiza piakna ip khawng dom in a, tua a va theh a lian mahmah drone te mi na ngen khawng a pua zo. Khenkhatte bang in a pei thum nei mawtaw, India lam bang hi leh rickshaw i cih, auto i cih khawng bang a khai zote khawng pen va lei uh in a, bom deih phatak a, mipi galkapte tawh kido uh ciangah va zang kei uh in a, mipi lam pana zong tampi tak mah si zel uh. Tua mah bangah zong Kawlgam, Kawl galkapte, SAC te lam pana zong a si a liam pen tam cih taka tam in a, Kawlgam pen nin lua. Kawlgam thu pen gen ding hi leng lamdang mahmah, tun a galvai i ci diam, a politic a naingan yi a en hi leng Kawlgam pen nak ni cih taka nin om ngam huai lo. Ahi hang mite i social media zat dante, mite i nopsak dante, Kawlgam bang hi leh a laihual a om, a Kawl taktakte khawng en le hang in a nop ci lo mahmah e. Haivai lua. Mopawi a bawlte khawng uh ahih kei leh a biakinn painate khawng uh, a inn zuakte khawng, a inn lamte khawng, a tuamtuam events mah de, pawi a neih tuamtuamte khawng vetsak leng mah, vetsak le hang, media tung pan lamdang mahmah. Kawlgam vai pen a theihhak thu khat cih tua a tawpna lama bonus a i gen nop hi in a, bangbang hi leh i sisan pen kipai thei lo. Ahi na, ahih leh hi mah na ci o. Bang hang ken hi bang hang gen hiam cih leh, pawlkhatte nang comment zong maw hong ci na, hi lo. Mihing pen ei le ei i kiphawksak zel kul e. Nang le nang na kiphawk hi ciah mi zong na kiphawksak zel kul e. 2022 ahia, 23 kum, Meiteite in i Zogam Lamka lam ah hong buaisak kik sawm lai uh a lasuak thak khat ah, ka pianna Zolei gam nuam, ka pupa satsa lei hi, singta luah ding phal lo, ken Zogam hong taisan kei ning ci khat la om ahi ve maw, kei bang tua tha ngah mahmah ka hi ve. Ka sisan Zogam mah hi. Tua a cih pen in ah kong gen nop bang hiam cih leh, i sisan pen Zomi hi in ah, i omna pen en i pom i deih tangtawng pan i tenna Zogam. I omna na ah i minam, i gam tungkan it ding dang om lo. Midang na piak nop leh nang thu, nang na neih nop leh nang thu, tua pen nang mapang thei e. I hi sep theihtheihna pan mapang thei. A zenzen a nang a galkap sung a om na hih leh na mapanna lian mahmah. Tua lo a na pilna tuamtuam, na sep theihna tuamtuamte pan zong nang mapang thei e. na gam na minam a dia. Ken tun ka sep theih bang hiah no ka thugen ong ngai nai ciang ua ken note i zak ding le ka lunggulh khenkhatte, Zogam Zomi it nading khenkhatte pen ken ka gen theih banga ka veina zahzah ka gen siang theih loh hang ka gen theih tantana hong gen e, tua pen ken ka mapan theihna. I cinopna i minam i gam pen i it ding hi. I hih theih banga mai pan ding hi. Zomite mun kician, gam kician nei nai lo hiang. I hahpan mahmah kul lai ding hi. Mate, tuni tua tan ci ni maw, lungdam e guai.